la leo te tala noa i te haole nei o le fasting and prayer. Ia po le ana pongi ma le te talo. Na o lo ilunga i o le tatu. O lo iai la le fesili na o lo iai na i le whaperitania. What is prayer and fasting? O le ale me ta ua o le ana pongi ma le te talo. Ia wa tali tonu masani tātou le meo le ana pongi ma le te talo. Ai tā ua le toi whamanatu po o le a se tā ua ia te tātou. O le te talo lape o na iai lunga i nā. Whamai o le awala lea te wheso o ta iai i le atua. Po o le awala fo i lea ma whai ona e tala noa i le atua. Wa le mea monia. E sila fia le leia le atua lo mana onga lairu loto. Ai le mawhai ona ngai ngoi mai le atua e whaatau nuu le mana onga lai le loto le tangata. Se vanga naua e tango e wha leo i le atua. Pe fia la tau sanga la le umi e te whea lua iai pe lima tau sanga po le ale umi e te whea lua iai ma tātou whea imani mana onga i o tātou loto. E le mawhai ala na apa mai le atua e whaatau nuu se mana onga. Se vanga na ua e tango e wha leo i le atua. Amene. O le upo le atua. Tu sa o le atua le tala no mai a tātou. E ala ila na fionga pa ia, le upu lea. Tala no mai la le atua ia tātou i mea la tātou te mo mia ai le atua. Le ala le mea la whaatonu mai e le atua tala no mai la ila na upu. A o le te talo, tu sa o oe le te tala noa i le atua. E te tala noa la, ai whaalongo longo le atua i le mea la te manao mia. A peo no ta ue le mwhaia la o na ngalue mai le atua e whaatau nu use mana onga lai le loto le tangata. Se i vanga nau e tango e whaaleo i le atua. O le tāua na o le te talo. O le alavala le mana onga lai lo loto. Ai se a ona e a mana ia tele le atua lo loto whaitalia. Ai le mana o alai whaatanga le atua e ngai ngoi mai le mele te mana o. E le mwhai fo ona fo sia e le atua lo loto. I le mele te mana o i pe a whapea. E te le tango e tau i le atua. So o le tāua na o le te talo. Pe ona iai. E le tasi tau le lea. O mai au lai titi na iei lea so na alu elon tina lo tala noi Samoa. Sa au ni elon tina e alu i pia. E dwi fola il tau langa e whaatau. O na tango leo le li lea tau elon tina. Fo mai. Mama. Se ae sau ma maini au palung. Ia. Mantua lana au palung ia mei na whai elon tina e mai. Wa olo ala le li ima lon tina e whae le pasi. Walu pasi e toi manatua ele ngole. E toi manao ini ana mapu. Walu la pasi e tuli tamo e atu ele li le pasi mwalau. Mama, koe mai mangkamap. Almela tupu ele langonda mai elon tinala na wala watu. I mapu. Na olo lan toi fo i mai lo mtua mai le fatau. Sa olo leo le li le su engi umale ato lon tina. O amaya na meia na manao ai. Ai tango atu la leli na o palungi ai na mai le no failon tina la sa molon tina. Ai le o mai ni mapu. Fai atu lo le leli ilon tina. Mama afia ni o mapu e no fai atu. Fai maritala lo matua. Na o palungi ana e fai mai ai. E te le tala no mai a jau ni mapu. O le winga o le whaamatalanga. Na o le mea le te tau atu i le antua. E mawhai o na tali mai ai le antua i lo manaonga. Ai o le mela no foi lo loto e te le ita ua i le atua. E le mawhai ala o na tali le atua se i vanga na wa e tango e wha leo i le atua lo manaonga. So o le ta ua la na o te talo. Whamaila le tala mata i o lom ta upo e ono o lon whai upo e ono na ilunga le tatou tusi le na. Whamai a o oe pe a e ta talo i na e ulu antu ia i lo wa fiafe. Mapupuni lo na pui pui, ile e ta talo ai lo ta ma o ile mea lilo. O lo ta mafoi, o le sila sila ile mea lilo, na te avatu whaali ali se tau ia te oe, o se tali. Tosa o le atua lai fio ile mea lilo. E le mawhaila o na tali mai le atua, pe a e le alu ile mea lilo e sa ili ai le atua.
Le afia la le tua ile me lilo le pe on tatu tala no ile ta upo na po. Lai fa tali mai le tua I olo na mamana. Ai le mfaila ona tali mai le tua lo mana onga pe afa pe tele alu ia o. So ta ua na o talo pe ona ta ua ile tatu wa te tonu le o tele ya ta upo tatu tala no ne ya so fa mala mala maina. O le ta ua tele ne me o le tatu. E teimi foi na amata ilo ta ia o langa whaolaina. Wata tele sau tono le kalesia ma whaoltanga o whaialo ta o langa. Pe ta te ilo foi se mea. E iai le aso te mantua le aso na tofia ia usunga e malaki. Ma ia o la sunga le la e sauni te tato vinga. A whailal manto sauni ngai o le fale le a foi le hol foi le a le falta vale sunga se pile sa mantu faua na tai me amata mata il ngalo te lole me monia uma len matu to na in la so le monongi se me wa foi te mi mo le foto wa lu e fai se me ole mela na tu ele malo lola wan pongi mala talo ile tu o lo ile so la o tai tai il matu vi tu sala malaki tu mai fa pe markika a ule tu ru mai nei te taivi be se foi la lea to ia fia mai ya halu ale o vinga ke pa ko mai malaki to ia fia mai fa to ia fia mai halu kaka ya halu ala yo ki vas se pa ko malaki tau tino atu ya halu e mali ya ke minga amanta yo lo te tala noa ile amantanga sau mantua o le lo ma se mea isa langa e se le kale sia sa unga lue sa ulo kaiki ka mo foi le ke ngofo me afa pe nga le po ako e foi la umu ke sa lo nga e mo ero ko ai fa afta ile o le powerful la le o te talo mala no pom e mo fa ia no so swani le tu e lo vai amen. La la fa mal tu sila manta yo o Yesu le ona upuia. Fa mal tala Yesu a o oe pe a e te talo. La tala no mai ata to. Fa mai la ia ina ulu atu ia I lo wa fiafe. O le fiafe o la tala no ai se me lilo na o oe a mo le taimi panga no o oe male atua. La lau me fa ina. Fa mai mapupuni lo pui ile e ta talo mai ai I lo tama. O ia o ile me lilo fa mai o lo tama foi o le sila ile me lilo mai o ia le na te avantu fa ali ya te oilta. Amen. Le sila mena soila. O le ana pongi. E ano fai atu e lua mea ia na mai o te tala noa I le aso le ne. O le te talo ma le ana pongi. Ai se ale mea le inta ua nei mea o le ana pongi atu. A o le a foi. Le mea ta ua o le ana pongi. Ai se sila ia ilunga o. Mai what is prayer and fasting? O le a le ana pongi ma le te talo. O le ana pongi la. Tusa ua e nofo ma. O le whaalinga leo lo loto ma wa lalo ilu mo le atua. E ala I le whaatinga ina o lo tino e te le ai le inu. Ina ia tali mai le atua I le mana onga lea sa e abatu I a te ia. I le whangainga tuai I le teimi na ua le aoti le antalifo I le o tavita. Na alu le o tavita I le a fo ile ana pongi mal te talo. O le ana pongi la sa feta vita. Fo mai nalu no fo ile. Le lefu. Ma afu ile ia tala. E fa iloa ile tua lo na loto ma wa lalo ilu mo le tua. Ina ia fa fonga mai le tua ilo na manaonga. Manaonga la ta vita. Ia ola lo na tali. Ai se fo ile le mali. O i te mete ana pongi ai mai te talo. Ile mela te manao ai. Ai ese le tali mai le tua inisi taimi.
A tali mai le tua, tavita, ele ola loa tali euti. O le mela leo te tala noai, ile ana pongi le taimi o le whenga inga tua, isa whaia tavita, e nofo le lefu lefu, afu i e tala, o le whaalinga leo le loto mau lalo i lumo le tu. So le tā ua le nao le ana pongi. Ai o ma ili tusia manta, i o le ilom ta upo e ono whai upo e suma leon. Alon whai upo e suma le valu. Pese i o leo toi tala no mai a Yesu, ile whainga o le ana pongi i le taimi le nei. Amene. Whamailan tala Yesu, pe a o tou ana popongi, aua ne o tou mata whaano no pe o tangata pepelo. La nga yei tangata fo ile ana pongi, e mana o ilo umea tangata o ile ana pongi. E aia kua ua makua whaangongo ma ia maka. Hali meu tupoli, oe mai, se o le fast. Ai fa mai pe a o tou ana pongi, aua ne o tou whaano no pe o tangata pepelo. A wa lātou whaalaleanga o lātou mata. Ina ia i loe tangata ua lātou ana popongi. Whamaila Yesu le me mulmuli, e moni o te whai atu i ante o tou, ua maua i lātou lo lātou tau. La ale tau, ua vi ia tangata. Whamaila le whai pasumar fitu, a o oe, whai les tangata ne o tafa, a o oe pe ai anu pongi. Pe a e ana pongi, whamai ia e ulu atu, whamai ia ulo ulu, ma mulu mulu o mata. E leo tala noa lai le ulo ulu whapeo la e anu mokua, whaatiau le leilo ulu, ma mulu mulu le leo mata. Pe o le melna tala noa, ia Yesu nana tu sau whai pasuma le valu, whamai, ina ia lei loe tangata, ua e ana pongi, na o louta maa o ile mea lilo, o louta maa foi, o loo sila sila ile mea lilo, na te abatu whaali ali, se tali i a te oe. O lo winga le tala Yesu, o leo tala noa foi le whaali tino, a o le tala noa whaali anganga Yesu lonu winga, a e ana pongi, masa ili le antua, a wane i loa foi le istangata lai te ana pongi. Tusa o le misteli o ngā li wālawa oe ma le antua. Ai alu loe tau watu tangata ua e ana pongi, o lono winga, ua ia te oe lola li vinga. Le whimaritala Yesu, ua e maua lola le tauwi, eisa, langa le oi loe tangata, o oe le te ana pongi. Amen. A o le ana pongi, tusa o le memo mua e whaalia i lo loto maulalo i lumo le antua. Ina ia mawhai o na whaa i lo mai e le tua le tali o lo mana onga. Amen. E le tusi la Isaia 5:10. Salo e whai tau so ai. O lo tala no mai e ina i le ana pongi sa whai e le nuu leo le atua o Israel. Ma le lato maftanga te talo. Ale mena tupu. E le itali le atua. Le ala na o ina whaasea ina il whai upu muanga il whai upu e ono. Na whaasea leo le nuu. Wa le fia. Whai atu le lantou tala i le atua. Ai se ale mea ua mātou whaatinga ina ai mātou e mātou. A e te le tani mai. E tātou o le tusi. Isaia 5:10. Fai upula mo mua. Le ala ua whaaseale nu. Fai mai leo le tala a le tua whetalainga le tua fai mo mua na le tusia Isaia 5:10. Fai mai. Lai fai a le perfecto Isaia. Fai mai. Ia alanga tele. Aua le leo i titi. Ia leo tele pei o se pū. Ma e whailo atu i lo nuu o lato soli tu la fono. Ma e whaali atu i le ainga o Iakopo a lato uangasala. O lata le noa i le tasi le mea mafuai. Ona le tali le antua i le anapongi ma le tatalo o le tangata. Ina ua i ai le tua o i le vā o le tangata ma le atua. E iai lo la tua o i le pentato whaalonga na po. E toi fo i ale si lai fa folea. Le fai to ele e alu.
I to tonu mamalu le tua aisea, ona olo o iai le tua oi lea i le vau ia ma le tua. Le alai fa mai le fai upu lea. Fa mai le fai upu e lua. A walato sa ili ma i anta au i le aso ma le aso. Walato fia i loa wala, e pei o se nu e faia le ami o tonu, ma lato le la foa i le fa tonunga alo lanto watua. O le sa ili isa la elu i le atua, le talo ma le lanto anapongi, e fia i loa ala o le atua. E fia mana malama i fa amasinonga le atua. A o le mele tupu, fa malitala le atua i le profeta Isaia. Isaia, sau e anu e te alanga i le nu. Ia le leo te le pilo leo se pu. A i lia le pui, e lau longo uma fafuio. A le toi ngā leo tele nā lena mana o le atua, e ta uatua i le profeta Isaia. I le nu o le atua. Le mafu anga ua le tali mai ai le atua i le lato anapongi, ma le lato te talo. A fai pea fai la iese tua o i le vā le tangata ma le atua. Na pauana le awala la le tali mai ai le tua. Se i vanga nā ua toi wha le leia le tua oi lea. Ale tua oi lea. Se mea lo se ai le lua vā ma le tua. Ia pe se mea fo i lea. O ele fia i se stangata. Unforgiveness. Bitterness. Mafu anga nai ei ona le tali le tua i le tātou anapongi ma le te talo a le tangata i le tua. Le lai o mai lai le fai upulana e tolu, fai mai lai fai mai o le upula le nu o le tua, fai mai sea le mea ua mātou ana popongi ai, ai te le sila mai. Sea le mea ua whaati ngā ina i mātou, ai e te le sila fia. Ai o mai lai fai upe wha. Fa mai whaauta, wa outou ana popongi ina ia whina wai ma misai, ma ia tu iai le lima e whai ai le ami o leanga. Aua tau te ana popongi e peo le aso e langona ai outou leo i le mea maualunga. Fa mai lolo ta ala le atua le whai upo e lima, e whape nā ea le ana pongi o te loto iai, o le aso e whaati ngā ina ai le tangata i a te ia lava, punou ai elo na ulu e peo le fiso. E folalo na moenga i le ia talatala ma le lefu. E te whaingo e ina ea lea mea o le anapongi ma le aso e fia ia iau. O le tau ai misa le nu. O le fetu ia i le nu o le antua. A o leo e sa ili le antua. I le anapongi ma le tatara. A le fa maltala le antua e whape nā e le anapongi na umana o antua. Ma wa leo mafu anga e lenda le tali le atua i se mana onga stangata e ala i le anapongi ma le tatalo. Aisea, ona o le iai le pā pupuni lea i le vā le tangata ma le antua. O mai la le whai upo e lima. O i whai upo e ono. Fa mai ele o le nei ea le anapongi o te loto iai le anapongi la le na oi le atua. O le whainga leo le anapongi le na oi le atua ia Israelu. Fa mai ele o le nei ea le anapongi o te loto iai. Ina ia te tala ina fusi na whaia i le hami o leanga. E te tala fusi o le amo. E tu ina atu ia sa loto e ua whaasawa ina. Ma ia o tau ngau sia amo umalava. Famali tala le atua, o le anapongi leo tu mana o ai Israelu tau te whaia. Ina ia mawhai o no utu inatu ia te o tau le wha unga. E peon tatu tala noa. Le mana o le atua, e si ti ai ave ngā tangata le nuu. Ngau sia ai le amo o le polonga. O le anapongi na le mana o le atua. A le mele fōlinga mai i, o le fetu ia i le nuu o le atua. A eo e sa ili le atua i le anapongi. Mafu anga nai leina le tali le atua i le anapongi le tangata. A wha pia fola i ese anapongi po se talo se sina whaia i le itali ale atua. To e siaki ha. E ese mafu anga pele o ese tua oi. O mafu ai. Le lua nofo ai ngā tupuna i lunga nā i lom tau poe ono. Alo nofo i poe lua suma le wha anga i lua le
torsful tui fo la vai lunga fa mol mol lua no fo ai nga tupu lo mtau pe ono fa pe lu sufa alo ilunga o le mta upu lene o lo tala no ai ile te talo o le tupu o Solomona na fai ile tua ma le tua fatu a umalava na faul fale le malu fo leo le tua na fai e Solomona o na te talo le mta upu lana e ono o lo te talo ai Solomona ile tua mo le nu o Israel i le whaongaina la leo le malu leo le atua i taimi e popua ngā tia i sa la elu pe lu i tawina i fo i pe sasai fo i le atua. O na umaile i le malu lea la tau te sa ili ai le atua. Le la iei fai upuna i lusu malfa. Fa mai a fasia lo unu o Israelu i luma o e ita mai. Ina ua la tau wanga salatu i ante oe. La tau te toe fo i mai ma tau watu lo suafa ma tatalo ma ai o yatu i luma i le nei fale. Amene. Famal tala Solomona le tua a wha apea e anga sala lo nu o i ate oe. O na toi foi mai la ia i le fale lea, la tau te sa ili atu ai i ate oe. O le fesili wha whiana sa ili. E lua mena tala noa ia ina, ia awala e sa ili ai le nu o le atua i le tua, ina i toi wha fonga le atua, o le tatalo male ana pogi. E foi ona wha amalo lo Yesu se tasi o mai. Ai watu lo na o so fesili ai. Yesu wha whiwheo na alu esel temon. Wha whiwheo na malo lo le tanganta lea. A ua whiu mato e wha amalo lo e le malo lo. Wha maritala Yesu na o le ana pongi male tatalo. E mawhai ai mea wha pena. E ono whai ato le tala noa o le ana pongi tusa o oi o le talo tusa o le te tala noa oi i le atua. Ai wha alongo longo le atua. A o le ana pongi. E amai ai le atua i ante oi le wha unga e mawhai ona e wha tino i nai le au nanga i le atua. E te mawai le mana le wha amalo si au o le angangu pa ia. Ina i mawhai ona tantua. Manu malo i me umatato te whaia. Le alai whamalitala whai upo sulima. Whama ia e wha fonga mai oe mai le langi. Ma e wha ma ngalo mai le angasala o lo nuu o Israel. Ma e wha fo isia mai i lantou i le lau ele na e fo wa i mai i a te i lantou. O lantou, ma o lantou tama. E vai le i le amatanga le whai upuna e lusu marfa. E le mawhai e fōringa mai le tala ta Solomona. E le mawhai una tali mai le antua se i vanga nā ua sa ili atu iai. Le nuu o le antua. Whapena fo ila tanto. Le alawa se mana onga le te whea lua i ma oe a whapea lawa e te le whaaleo ina i le antua e le mawhai ona. Tali mai le antua. Se o le tā ua le na. O le afo i o le. O le te talo ma le anapongi. Ma le tupu a tawita le tua o le tautala lo ngutu e tau atu se upu i ate. Oe wa e sila fia ma mamaya u mana tunatu. Ai le mwhaila o na ngai ngoi le nganga o le tua. Se i vanga naua e tango ea. Wha leo atu i ate ia. E ala i le taro. Whai upo e losu ma le ono o le talo lava lea Solomona na whai le tua. Whamai apu ni tia le lang. Ma ua le aise ua, ina uanga salatu i lātou i ante oe. A whai lātou te talo i le mea nei ma lātou tau watu lo suafa, ma le liu ese o lātou anga sala, pe a e whaati ngā hina i ante i lātou. Whamaile whai upule nā, whamaile whai upule osu ma le fitu, ia e whaafofonga mai oi le langi, ma e whaama ngalo mai le anga sala a au au ona, ma lo nu o Israelu. Pe a o ina i lātou e oe i le ala le lei lātou te sawa vali ai. Ma ia e fua i mai le ua i lunga o lou lau ele ele. Na e fua ina mai i lou nuu e whai mo lātou tofi. Kasi le mea tāua i le te talo ma le anapongi. O le alawa e popua ngātia o afo ini meo whaafi tāuli o lo tātou ia. E lema whai o na tali mai le tua. Se i vanga nā ua e alu i te talo ma le anapongi.
Pe ano ta ua whea tue, e amana ia e le tua, i le loto whaitalia o le tangata. Ai le mana o ala e ta ua tu i le tua. E le mawhai o na ngai ngoi mai fo i la le tua. A o le ta ua nao le ana pongi ma le te talo tusa, o le ua e ta ua tu i le tua, le mele te mana o ia. Ina ia mawhai o na, whaafofonga mai le tua, o le ala whamere whai po e suma le fitu le talo o Solomona. Ia e whaafofonga mai o i le langi. Ma e wha ma ngalo i le angasala a au au na. A fua o na whaafofonga mai le tua ma wha ma ngalo. Ina ua sa ili atu le nuu i ate. A fo ila te mi fo ile le tātou te pupu ngā tia. O ani meo tātou uia. E le mawhai o na ngai ngoi le tua se vanga nāua e tango e wha le watu i ate. Amen. Mai lai whai upo losu malvalo. A whai e iai le nuu se onge. A whai fo e iai se wha mai. A whai e iai le mamae. O le polo polo ngā. O le se a kerise po o le anufe. Anufe ae. A whai e se o ina i lantou i le nuu o iai a lantou a ai e i lantou e ita mai. So o se mala. Po o so se maia. Mai le whai po suma leiva. O talo sanga uma ma ai oi uma e whai e se tasi tangata. Po o lo nuu o Israel uma. O e ua i loa tai tō tasi o lona mai ma lona tinga. Ma whaalo loa na lima i le nei whale. Ia e whaafofonga mai le langi. O le mea o lo o fio ai. Ma e whaama ngalo mai. Ma e tau atu i tangata tai tō tasi e tusa ma ana mia uma. Wa e sila fia lona loto. A wā na o e lava e sila fia le loto le tangata. Lono winga. Pea na ta ua ilim ta upu le talo le a Solomona. E le mawhai o na ngai ngoi le mana o le anganga pa ia. E le mawhai foi o na tali le antua e wha ma ngalo le tangata. Ia pe tali mai foi le antua e sau nante la vea ili tangata. E a wha pea lava e te nofo ia mau wha awhitau. Se longa ua e tango e ta watu i le antua. Se longa foi e moni lau ana pongi i le antua. Ona fato a whaafofonga leo le atua. Ao ta ua leo. Ta ua ia. E lea ia se si awala o ta umai e Yesu. E le antua tātou te sa ili e ia na o le ana pongi. Mana te tātou. Pea no ta ua o le upu o le antua. O le atua le tala no mai a tātou. A o le ana pongi mana te tātou. O tātou le sa ili atu i le atua. I le mea lai mana o mia e o tātou loto. E fia la tau sanga o fia lua i mase mana o ngai lo loto. E le mwhai au na tali le tua se iwanga na o tango e whale o atu. Le peo na manea le whate ta inga le na mai sunga ya pasta malaki. E le tamale na molo na tali. Ya. Sa manatu sto ina ayo le atali le. Ele teine lo na tali. Ya e wala watu e whamatala le tamititi wa mao. Ele whai au na langona ele tangata le mana onga lai ele tualo mana onga. Pea ele tango e whaleo iai. O le ala walali me le te mo o iai, o le ase mana onga lai te mana o mia, ai awha pe te nofo a ma oe ma e whiarua i moe. O hafo ini mea lai te mawhatia. E le mawhai au na apa mai au le atua e ave ese mena, se iwanga nāua e tango e tau i le atua. Wha ma walalo lo loto i le anapongi, mai sa ili i le tua, mai te talo i le tua. O na whaafafonga mai leo le tua. Le lafi manu tupo ta vita le tua. Le manu malu le na uwhaia. Mo oe. Ia o mai ia i lo nu. A o oi na whatia lo nu. A o oi na liliu mai le tua masasa lo na nu. O na o mai la ia i le manu malu le na uwhaia. E la tau te sa ili atua ia te oe. Se e whaafafonga mai ai la tau. E le mawhai o na ngai ngoile anganga o le tua. Se ivanga na ua e tango e wha leo se mana ongo i ate oe. Sa lamo le su lima whai upoe, lima sfuru whai upoe suma lima. Wha mai le whetalai ngā le antua, sa lamo le, wha mai ia e wala au fo i ate au i le aso e iai lo pōpua ngā. O te lavea ina oe, ona e vivi i mai lea i ate. A tilo le le iei whai upuna su lima, e le whapea mai le tua o le lau sa ue lavea i oe. A le mele whamaltala le tua, a e wala au mai antea. Ma e sa ili mai au.
ona whaatoa o alu watu lea e la vea i oi. Lonu inga. O lewa mai e le tua le whatananga. E ngai ngoi mai ailo na mana e sau e la vea i tātou. I teimi o pōpuanga. A e le mawhai ona tātou maua le la vea ina le nganga o le atua. Pe a e le tango e tau atu i le atua le mea le te mana. A le sila me mana ia na ia le whai upu mea muli o le whai upu na. O matala le atua. A whapeo te la vea ina oe i lou alanga mai ma e sa ili mai e te au. A uma ona e vivi i mai lea i ata. Te lo tangata. E wala au i le atua i me manao. Ai umalo wa wha amanuia le atua, ngalo lo na avele vi inga man whaaftai le atua. Se longa fo ilau ato e mule lima ko akapa le ofi. Se longa fo ilau ato e mia le soswania le atua, ia wa kei fo le akua le koe kui ia. Ai fa malitana le atua, a uma no ulawea ai oe i au pupuanga. Awane ngalo ona e vivi i mai ata. Ta se meu fa manuia ai le tua e vivi i le tua. Mai fa fta ia le ang le leo le tua. Te oni ngalo. Le lua no fa inga tupu lo mtau po fitu. Lua no fa inga tupu lo mtau po fitu alon fa po sulua nga fa po sumarfa. O lo tala no mai ai la ale ta upule na i le tali ane le tua i le te talo ai. A Solomona le na fai. O leo o tali le. A wala na tali le tua i a Solomona. Ona o lea sa te talo Solomona i le tua. E le nofu ale tua tali mai. Na ala na tali mai le tua ona o lea sa mua i sa ili atu Solomona i ante ia. Le lau amai e le tuala na tali i le lua no fa inga tupu lo mtau po fitu na fai po sulua ngai sufa. Fa mai fai po sulua. O na faali mai lea o Yehova i a Solomona i le po ua whapea mai i ante ia. Ua o whaalongo atu i lau te talo. Ma ua o filifilia le nei mea moa au e fai mafale e fai a i taulanga. Fa mai tala le atua Solomona ua o whaalongo atu i lau te talo. Malala ona tali le tua ona o lesa te talo Solomona. Lesa sa ili Solomona i le tua. Fa mai le fai pa suma le tonu. A fai o te pupuni le langi o le tua le tala no. Fa mai a fai o te pupuni le langi ma ua le ua ai. A fai o te fai antu i se akava. Se akava e faa umatia le fanua. A fai foi o te tuina atu le wha mai lo nuu. Fai upo suma le wha. A fai e wha maua lalo lo nuu e ua ta ua i lo ingoa. Ma latu te talo ma sa ili i anjau. Ma li liu ese o lantu wala leanga. Ona o wha longo ai lea mai le langi. Ma wha ma ngalo a lantu wangasala. Ma wha o laina lo latu nuu. Amen. Ano fai atu ele me faina tali le atua se vanga nau e tango e tau ile. O le lau tali le atua il mta upu le. Lau tali le tatalo a Solomona le tupu a Solomona. Na tatalo ai i lona mana onga e le ngata i le me faia isala elu tono le malu lea. E feiloa i ma le atua. A o ia whaapena o na whaafafonga le atua i le tala i le taimi tatalo tua iai. Ia isala elu mana pongi i le atua. Ia lai whamai tali le atua. A fai e wha maua lalo lo nu. E ua ta ua ilo ingoa ma lātou te talo ma sa ili i anta. Maliliu ese i o lātou wanga ala leanga. O na o wha alongo ai lea mai le langi. Ma wha ma ngalo i a lātou wanga sala. Ma wha o laina lo lātou nu. Pea no whai ato i aile le mafu anga i leo na le tadi le antua le anapongi ma li talo tanga. A le talo no le antua i mai se ilonga ua wha maua lalo lo nu. Malato i loha, malato sawa vali e wala. O na whato atari lo leo le atua i so se manau. Ta ua i le tato wo i lumo le atua sa iri le atua ai te loa o lo le lei le vā.
le vā leo le tangata ma le tua. A iei se tua oi, malitala le tua wha mawalalo. Ale malitala le tua i a whai e wha mawalalo. Lo nuu e ua tā ua i lo ingoa. Ma lato te talo mai. Wha pe wheo na i lolo lato wha mawalalo. Le lato ua i le ana pongi. Le anu wheanto le ana pongi, o le wha linga leo lo loto maulalo i lumo le tua. E ala le whati ngā ina oe le ai le inu se tulo. E na iam whaiona sila mai le tua i le mana onga le te talo tua. Amen. Ma latou te talo ma sa ili i ata. Lesi mena iai whamai maliliu ese i o latou wala leanga. O na o whaalongo ai lea mai le langi. Ma wha mangalo ia latou wang sawa. Ma wha o laina lo latou nu. Whamai, e le ngata e wha mawalalo i o latou luma, sa ili le antua i te talo, mea lona tolu, whamai, ia o ese i o latou wala leanga. Nono winga, e le tatau ona iai se tua oi, e le tatau ona iai se, no tale noi lisi a sa le matou kalesia. Awane iai se property al ti apo, i ate oi. Awane iai se meto tina al ti apolo i ate oi, wa e fai mena, ma poloka i le teimi te sa ilia i le tu. A feo le loto le whamangalo, a vese. A feo le loto ita, tango e a vese. O le alava. Se vaenga anti apolo lo whapenao na ta ofi e tātou e te loa e whai ma poloka i lo wala watu i le tua. Tango le a vese. Tanga le whamanitala le antua i, a whai e wha maua lalo lo nuu lo no winga le upa maua lalo, a na pongi, masa ili le antua le te talo. Mai malato te talo, malato sa ili ili, masa ili ili i atau. Sa ule me mulmuli mai, maliliu ese o lanto wala leanga. O na whatoa o whaalongo atu lo lea i le langi. E al mena, malawi foi, sa la elu lanto i le tua. E sa iana e lima sifu malvalo. Sa ili le anopongi, sa ili le tua le talo, a e fiu e whaatalitali se tali e le tali le tua. Alan mentu, wala tau whaasea i le tua. Whamai ai sea o mātou tinga inai. Whaatinga inai mātou, o mātou tōtoi a mātou pā e le ai le wheng, ai te le tali mai. Mai tala le tua i sa ia. Salo e te alanga i le nu. Ia pelo leo se pū. Ta watua ia isa la elua lato wa mio leanga. Peo se nu o lo lato whaia sea. Sa mio tonu i au luma. Mai lo tala le tua whaia ve ese le amo. Kasi le ngā meo lo whai matua oi il tele o taimi il tātou sa ili le tua. O na ia ia le amo. A le amo whamai tala le tua o lea. Tusi di. Mai le tala le tua, e ave ese lo la melena. Masaba vali e uala. So se taimi ala e ala langa mai ai, ma sa ili mai au talo. O ke wala au aku. O hau ule nei. Whalongo atu i lo tu leo. Al tau ana, al talo ma le anpu. I dei mwhaiona whafonga mai le tua i mana onga leo tātou. Lesi la mena ia i lalo ifo mai pray is talking to God. O le talo o lo tala no atu lea i le tua. A e le te talo la. E le mawhai fo na tali mai le tua. Amen. E longa awa e talo matu inatu i le tua le mana onga. O lo ilo loto fatoa tali mai le tua. E feso lom tau po ono fai po sumalvalu. Fo mai o tau te talo i le nganga i asa umalava. I talo talonga ma whaatonga uma. Ia o tau manta hala pea i le nei lava mea. Ma matua tau sisi le whaatonga mo ta ngata pa ia uma lava. Amen. Ma la ia le mena tau ne fumai ia o tau manta hala i le lava mea. La le mena fumai e manta hala. Manta hala i te talo.
matala i le ana pongi. So o se tangata lava, so o se kerusiano lava, e le fia ana pongi e le fia te talo. O le kerusiano whaia ina lea. Kesia. Mena te vai atu ai fo ina whaia mai le amatanga, ai o le whai ungol, kualo ngā kongol kausanga. Ia, ua pewa amakanga le whaia mai. Aisea, wa le mantala, wa le sa ili i le tua le tala. Taimi to a amata i le whaolaina, se le kasi il pese a uwhakai kai o. Sa wai il whaoltanga wa umi tono le ainga o le tua. Ia ua se furu pese wo le koila. Aisea, mana ia le tatu whalongo en pole, saunoanga le, sua sepi. O le tangata lava ia e masani le talo ma le anapongi. Se le afa le pese mo mua o fata yo. E le orkangi vale la. A o le nganga pa ia o le atua la e pa iai. O na o le sa ili i le atua i le anapongi ma le talo. E alala o na le pa i le nganga pa ia le tangata. Ai se alanga ke le o sa ilia. Ma le tupo tavita le atua tasi ale mea ute o le atua ia atua. A o le mea lava le tasi o loo unau i pea ia te o ia sa uma. A sau le mea le mana o i tavi tafu mai o te fia nofo i lo mamalu. Ia so. A whawhena tupu le mele o langa o tupu o tavita. Tavita o le tangata e le ese si tupu e luma atu pei tu o le tamalo. Ono le tangata e sa ili i le atu. E iwa iwa inga o tavita. Ai le ia vele ma papupuni le nau o tavita. E sa ili le atu o le talo malana ana pongi. So stangata la e nau le ana pongi. Mal te talo. Se whaingo fia iena e pa il mamalu le atu. Ana ia le tatu wa onga nupu. Vaenga e tolu ia. O le se ngata i fafo. Il fai to ala i fafo e le anu tonu. Aisea. Langa la ia le mela e mafua. E le open to ala ia. A olo na sa ili le tua. Ma le anu pongi malkita. Ono whaingo fie leo na ufale ma malu le tua. Mai e o tau te talo i le nganga i aso umalawa. I talo talonga ma whaatonga uma. Lale me ta ua o le te talo i le nganga. O le te talo i le nganga. Usa o lewa e alu e tai o e le nganga pa ia. Wa e whaalango lango i le nganga pa ia e whaapenao na whesoso ani ia te oi. You rely on the Holy Spirit. Ina ia tai o e le nganga pa ia. E ala lana whaingo fie o na e whaatinonga to i ngā mafutanga le ma le nganga o le atua. O na o le sa lava lo taimi e te talo ai ma e sa ili le nganga o le atua. E ono whai atu le amtanga i le whai ona ngai ngoi mai le atua. E whaatau nuu le mana onga lai lo loto. Se ivanga nā o utango e wha leo atu. Mo wha maua lalo lo loto i lumo le atua. O tuol wheta lai ngā le atua len wha ia isa lae. Isa lae. O whea se wha leo o to whai au te sau te nofo. O nei mea umato te maua o mea to tino hao. O tupe ma mea uma o mea hao. A o whea se whale o tau sa ili o te sau o te nofo ai. Ai sau tala le atua, whamali tala le atua, isa la elu. O le tangata e whaama ua lalo lo na loto i luma o le atua. O iale nā e whai mawhale a fio ai le atua. Le ata manino nā le tangata e sa ili le atua. Ala nei whaama ua lalo mai sa ili le atua, ne tātu te le mwhai se mea. Al taua na te talo ma le ana pongi. Tu sa o laua e whailo atu i le antua, o te le mawhaia se mea. O te mo mia oe. Mata i olom tau poi fitu, whai poi fitu. Angan whai upo e wala. Mai ia o tau wole atu. O na fua ina mai le ia te utu.
Ia outou saili, ona outou mauai lea. Ia outou tui atu, ona toina mai ai lea ia atu. Lean peon ta ua ne sunga malaki. O le tua lai whaatali ia te oi. Ai le mwhai ona tali mai le tua se wanga nā wa o le atu. Wa tui atu. E au le tala le no whai atua le amatanga i le tina le amalona lantama. Le mana onga o le tamaititi na mana oi. Mana oi ni ana palungi. Ai alu le pasi ato tua mo e ato le li ilon tina amto e wala au atu. Mama to e mai mani au mapu. O le mela ntupe le langona mai e le lo mentua lana wala au. Le lau sau le lo mentua, a mai lava alon tina. Sau na o palungi ena lena tala no i le li. Ai le o mai mapu aisa e le ifai i ai lon tina. Apena fo ila le ntua. Le mwhai ona tali le ntua. Se vanga nā o tātou wole atu. Fo mai a tātou wole atu i a te ia, ona fo ina mai lea ia i tātou. I outou sa ili, ona outou mau ai lea. Whawheon tātou sa ili. Te talo, male ana pong. Sa ili ai le tua. Fo mai i outou tui. O tui. O lea tau le tangata lai lava e ta talo i aso. Lai fin tawa nau le tua i se manonga. Maltua le tala le fiong pa ia le tua. Fa mai le tu mai le fatau o loe te tala le fai tutoa ona o lea. O lana wo. Ai nala ona tu mai le tangata le te tala le fale le tangata le tu ia tu aisa. Ua fa so e sala na tu. E se tai me te tu ia ai pe folinga le tali le tua. Pa lai se i teste le tua. Pe moni alo loto ia te. Ai tu la. E se kai me ke vai ku pe wale folinga wale kali mai le tua. E te lo e te me to foi le tua lo fa tu ma lo nau ia te ia. I lo manau. Ai fa mai la ai tu la ma e sa ilipea. Ona whatoa te tala ina mai le tua le whaitoa ia. E le talo nei, wā le masina whako akalo le si masina. O le tangata e tui o le tangata e nau. Pesa na mesua malia le te talo. Pesa na mesua malia le sa ili o le atua le anapongi. Pea whalana e le ina tūlo le mamalo le atua malingi lo i mata i sa anate la ngona ina le atua. I te mima. So mai le whau pe walu, a wā ai se o le atu. E maua eia. O le sa ili foi, e iloa eia. E tō ina foi le tui atu. Al ngaka lava e ole, ngata e sa ili na te maua. Al ngata foi nau tui le tua, e tali mai le tua. Pe ano foi atu ele, whawhena e sa ili. Ta uona o le ana pongi ma lea. Ta. Le ana pongi o le wha maua lalo lo loto i lumo le tua. Se sila mai le tua le mana onga le te mana o. Jeremia lom tau pe losu malaiva fai pasufa. Fa mai ono o tau wala au ai lea ia te ia. E o fo i o tau matatalo ia te ia. O te wha longo fo ia te o tau. Amen. Jeremia nai lom tau pe losu malaiva fai pasu malenua. Fa mai o tau wala au ia wala au mai ono o tau wala au ai lea ia te o lea tua lea tale noa. E ofo i o tau matatalo ia te fa mai la ia o te whaalongo fo ia te o tau. E leo upu ia, e leo ni upo i Jeremia. O lea tua lea whetalai. Amen. Ia kopo e lima lom tau pe sumal tolu fa mai ua tinga ina ea so o tau. I nā tatalo ia. Ua fia ea se tasi i nā pese ia. Amen. Mai aiali tangata ua tinga ina po ua mafutia. E le mawhai ona tali mai le antua se vanga nā ua e ta talo atu i le atu. Lusa le ata ua e tu loupa i o le atua. Ua e whaatanga ina le atua ngai ngoi mai lo whawhitauri.
E ano fai atu e whaalo tele le tua. E amana ia le tua le loto fiti. A ule mana o ala e open le tua se mea lau te mana o. E le mawhai fo i ona sau le tua e whati. A o lo tala noa i le tua, tu sa ua o fai atu i le tua, a fio maia o e te whaatau nu ulo o mana o ngā isa au te le mawhaia se mea. Wa o fia ola. Le mawhai ana sau foli tangata, e sau ke au o so mai tono lo fale, sau lo fale. Beta pena. E alana sau tono lo fale, aisa ua e avatua i el whaatangana sau ai. E fiso soani. Amen. Ka pena la le tanto le vama tanto ma le tua. Ta una le talo ma le po. Usa le ata ua e fa pe atu le tua. A fio mai e sosani ata. Ma te yo lusu ma le ono fai po e fasu ma le tasi. Mai o tau mantala ma te talo. Ina ne i o mai le fa so songa ya te uto. Ua mana o yai le loto. A o le tino ua vai vai. O Yesu le tala noa ia Peter. E alu Yesu e te tala. Ai fo i mai laia. Momoelo nau so. Te lo e mo le tangata e sau e moe le tau nole. O le fon talo e fai mwhala vena. O ata anu po o walu mantu fale mo ata le tala le fia. Tan menga e kaonga mai e fo i pe a ilo wai fia mo e le mo kufa. Pi le o la wifi to fale au te sau fo il me fai fon talo pe ai loa e ke sau ki fia moe ai se alanga e fai ma poloka i le taimi o le maftanga le tu amen Matala Yesu le fai a Peteru yo to manta ala matatalo ina ne yo o mai le fa so songa yante o to ai mai tala al tamo Peteru o manao ia le loto a lo tino o vai vai e waka fia fa peia oil ka kalo po akoa a waka fia moea o ka se le mafo au leka a ole li fa a man ko pole le wa pole na fala taina a Yesu mo mia Yesu le i tangata la tu fatas mo mia le e Yesu lo na so e tu mai lo na pupu ngal te mi le tau fai tu talo fatas sole ai foi mai Yesu le ka ngulo amen. Esi mena ia ina, mai seek my face. Lono winga, sa ili mayau. Ole tua lea. Dwell in his presence. Ia e matua alu i lona mamalu, lono winga, ia e alu le mamalu le tu. Wa sa ili le tu. Momono fo ainga tupu lom tau pesurono fai pesultasi fa mai sa ilia o tou ya Yehova malona malosi sa ili ia te ia awa le au noa lono ingo le upu awa le au noa lono winga taimi uma aso uma ye sa ili le tu ina ye mfaiona e maua le malosi o le tu le talo noa ile mana le ma fau tatou maua le mana o le atua. Pe a tatou pa ye sa ili le atua. Fa mai aua le au noa lono winga aso uma, taimi uma, e maua le avanoa sa ili talo i le atua, ana pongi i le atua, aisa, ina ia e maua le mana. Mai le atua. Salamu tosu mal fafai po e whaanga e sifulu. Mai na o sa ili atu ia Yehova o na tali mai ai le o ia ia tia. Mana lavea ina au ai mea uma na o fefe ai. Tala lea taabita. Mai na o sa ili ia Yehova. Ile ana pongi mali te talo. Wale upu sa ili na ina. Lea tala no ile ana pongi mali te talo. Fa mai ona tali mai ai leo lea tua. Masau lavea ai taabita. Ile taimi ona puponga. Na lato vava yatu i ante ia ona faa oli ina leo i lato. E le mafo i o lato mata. Na wala au atu le nei tangata ua tinga ina o na whaafafonga mai ai lea o Yehova. Ma na whaaola i a te ia i ona puapua ngā uma lava. E le te asau le tu e whaaola le tangata le aisa leanga le sa ili. Sa te talo,
sa ana po ona saulo leo le tu e la vea i ona pupuanga fitu mai e tola wapi le angelu a Yehova si o mia ai e matatau ia te ia e la vea i foi o ia te ila tau fa mai o le tola wapi a angelu ai le mo foi lau na ngai ngoi angelu ia se ivangana oi le fatali ai angelu le fatali ia oi le fatali ia tau o le fa pepe angelu o le tu o fia ngai ngoi ala angelu ai vai mai le angelu o la moele le ia le tangata ana ina le angelu o le taimila te tala noa i le atua le te talo mai ana pongi sa ili le atua ngai ngoi lo ma angelu e whaatau nuu le mana o ngā lai lo loto a oina te whaatau nua angelu o le atua ina ua e te talo ma e ana pongi i le atua wheupe walufu mai i nato fo tofo ia o tou mai au tou i loa e le leie ova amu ia lava le tangata o le whaatuatua ia te ia. E le leila tua. Wha amu ia fo i le atua i le tangata i le langi i le tangata e whaatuatua i le atua. O le tangata e whaatuatua i le atua. O le tangata te talo, ma le tangata anu. Whai upa iwa, whamai o tou nao na tangata pa ia o tou mata tau ia Yehova. A wai le aise mea e mativai e ua mata tau ia te ia. So os tangata lava e matau i le tua e fia e sa ili le tua. A fia la sa ili le tua. Whamai e leila se me te mativai aise o na o langa i ngoi mai le tua o na o lete nau na watu ia te ia. Whai upos fulu whamai e onge mea leona tanoa ma lato fia a ai. Ai le ai se mea le lei e mativa ai i latou o e sa ili i a Yehova. Os tangata sa ili le tua, mai e lei se mea mativa. Kaisia, o no loo ngai ngoi mai le mana o le tua. Ala iai ma, mea mulmuli na lela uma. E tala noa mai ai loa lai i meo benefit. Ia po whaamanu yanga e mawhaiona e maua ona o le titalo. Mmale ana pongi. Mea mo muona iai whamai ea. E tau fia ai le malosi o le tino. Mortify the power of the flesh. Amen. O le tino le tala noa iai. E leo kalango i lo tino le. O le tala noa i mo meo tu ina naunga. O mana onga o le tino. Bantua o le taua le whai nei, o le whai le taua i le vale tino male anganga. O le tino la, e tu ina nau ia i mea le laulangi, tu ina nau le angasala, tu ina nau i so se mana onga o le laulangi. A o le anganga, o le tangata moni le nofo i to tonu ia te oi, e nau i mea wha le anganga. E nau le upo le atua, e nau te talo, e nau e anapongi, e nau sa ili mea tau le atua. A o tau ala leo le ana pongi mal te talo. Tu saya, e tau fia i lalo ia. Ia mana onga ia o le tino. Ma tu ina naunga wha le tino. Melo na lua, o le tau o le talo mara ana pongi, whamai e whai loa mai ai ia i tātou, le mea o loo i le mawhau fau o le atua. Amene. Reveal God's fault upon us. Lono inga, e mawhaiena e mana malama i le mea lai manao ia i le atua. O le tele ala te me te closer i le atua le talo mala na pong. O le fia fo na le atua e whai loa ia te oile mea lema na oi. Mea lo tolu whamai e mawhai ai ona e manu ma lo i vaenga uma o lo o langa. Amen. Brings breakthrough in every areas of our lives. Lono winga. E wha malo sia uma vaenga o lo o langa. Ani me te vai ai au ne mafuta i le atua e ngai ngoi mai la le atua i ante o e ale talo mala na pongi e wha maru sia me ia te vai ai. Ai lem whai lau na apa mai le atua pe ale e wha pe nao na e nau i ate. Amen. Wha mai e tupu ai pe alo o langa wha le anganga brings spiritual growth. Lono winga e ati li tupu ai alo o langa wha le anganga.
E atiri matua ia lo o langa whale nganga. Aisa, me whala ngai fiu ka ngaka e lulu oi, fiu ki Apollo e lulu oi, e ke le ila. Aisa, ona ua matua lo o langa whale nganga. Ma fua ona oil tangata te nau nau te talo, ma le ana pongi. Melo na lima fumai e te maua i le whaasaulo tonga, brings deliverance. E maua i tātou le mā losi lea. O le whaasaulo tonga lea le antua i so se mea tātou te vai vai. E le whaina e te ena ti Apollo i lo mā losi whaale tangata. O le taua fo ele tātou te taua i, o le taua whaale anganga. E te mo mia le talo ma le anapongi. Aisia, ono inai ati na ea, lo malosi fale anganga naito ina imwhai ona e manu malo i lo taua. Amen. Elo na ono, whamai e wha malosi ai le tātou mawhtanga vāwala lata ma le atua, strengthens our relationship with God. O lo to anga lai te tano, mai to anga e dana pongi, o le tupu fo nao lo malosi. O le vāwala lata fo nā lau lo mawhtanga malentua. Te lo tala no le malosi whaale tino, a lo tala no le malosi whaale anganga. A lawa la me tupu malu i tau e angai mai. Wa e le toi ila. Aisia, wa e malosi whaale anganga. Ono lo ia ile tua le ngai ngoi mai atoi. Ma fua aisia, ono le te talo, ma e ana pongi e te nau nau i atei. Fitu. Whamai e whaamanu ia ina ai o tātou o langa bring successes within our lives. Ano winga e whaamanu ia ina ai tātou. Le ngata ile tino. Ai se chile le tu whalenga. Walu. Whamai e sosoani e whaato ila lo ina ai whao sosonga. Helps to overcome temptation. Lono winga e whaato ila lo ina ai. Sosoani e whaato ila lo ina ai. Whao so songa maluitau e a ngai mai el whiri atoi. Walu, iwa, whamai e whaalau te le ina ailo o langa whaaleanganga. Bring spiritual enlargement. Ano winga e tupu ai pe alo o langa whaaleanganga. Pe ai whiwhia te talo ma e ana pongi. Ai alala ona avi vilu pe o langa o leista ngata. Wafo ele fie talo ele fie no. Ele foi lana ngai ngoi mai le tu e fa tupu mo fa la tele le o langa fa le nganga o tangata. Se vanga na ua e fa tanga le tu e ngai ngoi mai. Fa fena e fa tanga ina te talo ana pongi le. Sfolu mai e te mawailea manu malo. Gives us victory. E peono tau aso o se kerusi ano lava e le fie talo e le fie ana pongi. O le kerusi ano whaia ina lea. O le kerusi ano e nau te talo e nau le ana pongi. O le kerusi ano lea e manu malo alo na tau ai aso. Whamanuia le tua, haftai mo le ano.